Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Yeah, of course namuntlha of course hi ta continue hi vulavula hi album ya Benny the President leyi nga teka yi huma hi ti 5 ta August. It's a very trending matter. Yeah, so eka siku ra ti 12 ta July of course ni fike ni scrolla ka akhawunti ya Benny the President, a ni ku ni nga ze ni kota ku endla video. Loko fike hi cheka laha, hi fike ku hi kuma yi fika yi posta this post, as you can see there, laha yi nga fika yi tsala ku nguvukuvo va ku thengenyi yi ku another hit. Heyi, loyi yi tsala ku thengenyi yi ni tsundzuxa Philani. A vulavula ntiyiso, Philani rito leri ri tirhisile swinene, like ri hi nghenele na ri moyeni, like ha swi tiva loko ze ku twa loko thengenyi hi hleketa dyo Philani. Ni sure ku hi ni hi nga ka Facebook wo tala hi viki hi hleketa dyo ya hi leswi yi nga fika yi tsala swo yi ku another hit. Loko yi tsala this track, swi ni tsundzuxa ngopfu ti-track to fanisa na vo Mahinyahinya na va ti na va tinyonga xi fikini n'wa tinyonga. Maybe it's not the same category leswi ni hleketelaka swona. Of course swilo swi fike swi vulavuriwa, like I've already previously said ku if swilo swi hupa swi hupa guys, mara hi va hi swi vulavurini ku alright, ku na some possibilities ku leswa thengenyi maybe swi nga swi kha swi yelana na swona swa tinghoma letiya ta fast letiya. Mara of course swilo swi va kha swi cinca, hi nge yi predict Benny the President. Yeah, of course ni nga tlhela ni nyika na a shout out to Heavy Xivambu. Ha misa loyi loko hi promote na album ya Benny the President. Ha, Benny the President misa loyi wa mi promota swinene. Ya, misa loyi ha hi loko ni va ni kha ni hlaya kahle kahle, i loko kombiseni ku album liya ya hisa swinene. From what I see, hi leswi a kombisaka swona le ka ti-comments lomu mi nghena ka ti-post ta yena, i loko kombiseni ku album ya hisa. Mara ni zame ni ku vutisa nyana mhaka ya beef, a ni very very me me very very ni tingisela hi ka music ku ngo beef ntsena. Ya, ni fike ni vutisa ku ya mina ni fike ni hlamusela ku mina ni yimele beef ntsena, and then yena ni fika hlamusela ku hayi, ta vona swona loko lembe ri hela. It's as if beef yi nge vi kona ka this album, which to me it's a little bit disappointing. Mina la beef music, mina la beef leswo tala hayi ha swi twa hina hi la music wa beef. Ku vulavula ntiyiso, me ku la track leti na ha ti tlangaka yo fana na swingwirigwiri loko hi ya ka Benny the President is one of my most favorite beef songs. Na sweswi na ha ri tlanga, no mi byela ntiyiso. Yeah, ni ri tlanga way more than swi fana na Dlidlimeta ni. Yes, swingwirigwiri is actually my most favorite beef song by Benny the President. Na sweswi na ha ri tlanga, so i category leyi ni yi favor ngopfu. So na yena tifene ta beef a va hi support man, na channel ya mina yi tele vanhu vo rhandza beef. So yeah, loko ri amukeza subscribe, a ni ta kombela mi tika subscribe. Ni hembile we Benny, ni hembile Junior, ni hembile Matise, a mi ni fonelanga.